Bơni abih bang met wa ƀing ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah tơlơi yet lĕ ruă ruai grăp hrơi mông. Anŭn kâo khăp pap abih bang met wa ƀing ƀuôn sang. Biă mă ñu mơguah 6 mông kơ mơi mơđung tơlơi yet lĕ, samơ̆ mơnit mông anai lĕ mơi dŏ anih anai čar Thái anai hmâo lu tơlơi kơƀah. Laih mơ̆ng tơlơi bruă mă, laih mơ̆ng tơlơi ƀiă hlơr anai ayŏng adơi ƀuôn sang ah, anŭn tlam anai kơ mơi mơdah đung đĭ kơ tơlơi yet lĕ. Ruă ruai yua dah lu kơ ayŏng adơi ƀuôn sang, kơ tui duah tơña kơ bruă tơlơi đaŏ. Lĕ dơ̆ng abih bang tơlơi đaŏ, lĕ kơ đaŏ Ơi Adai sel đôč. Anŭn anai kơ mơi hmâo mă video mơ̆ng kơpul Yuan mơ̆ hăng tơlơi ruă ruai. Anŭn mơi hlâo kơ kơčŭm ruai anŭn brơi ană ƀuôn sang kơñen, kơñen lăng kơ bruă tơlơi đaŏ ta. Laih dơ̆ng đaŏ kơ mơnuih hă, ƀôdah đaŏ kơ Ơi Adai. Yua ră anai ƀơi lŏn ala anai lu mơnuih plư hăng tơlơi đaŏ, met wa. Anŭn mơi dŏ kơsem lăng lĕ abih bang bruă anŭn ih ƀuh laih. Pô dih đaŏ Yêsu, pô dih đaŏ Ơi Adai, pô dih đaŏ Yêsu, pô dih đaŏ Ơi Adai. Samơ̆ tơlơi đaŏ hiư̆m pă? Thâo krăn Ơi Adai mơ̆? Lĕ Ơi Adai hlơi jing? Ơi Adai hrih pơjing mơnuih lŏn ala kơ ñu čang. Ih ƀuh yơh. Yua mơsĕ tơ anŭn, tơdah ta ƀu thâo ôh kơ tơlơi anŭn, ta kơnơ̆ng ta đaŏ kiăng tơ lŏn ala, rai luč yơh, ƀu hmâo tơlơi hơdip klaih ôh. Mrô sa mơi kiăng laĭ brơi tah brơi abih bang, abih bang ană ƀuôn sang Đêga ta ñu thâo. Ơi Adai ñu hrih pơjing kơ ta, ñu kiăng wai vườn Êđen. Anŭn yơh. Laih dơ̆ng ñu hrih laih, ƀơi lŏn ala ñu hrih laih Adam, kơ dơ̆ng ñu hrih mơnuih bơnai mă sŭ Adam mơ̆. Yua anŭn Ơi Adai ñu hrih pơjing ta ñu kiăng yua, Yuan pia kông kiăng mục đích ñu hrih pơjing ta. Ƀu djơ̆ ñu hrih pơjing ta kiăng ta kơ mă bruă kơ arăng, ƀu djơ̆ ñu hrih pơjing ta ñu kiăng ta kơkuh rup trah anai dih ôh. Ih ƀuh yơh, ƀơi lŏn ala anai lu pơmă kơ tơlơi đaŏ. Yua hơget lĕ, kơ tơlơi anai kơ mơi yet lĕ ruă ruai biă. Met wa ayŏng ƀuôn sang, mơi kơ thâo đaŏ Ơi Adai đôč. Truh pơ Mi mơi kơ thâo đaŏ Ơi Adai đôč mơ̆. Hiư̆m pă tơlơi đaŏ Ơi Adai? Đaŏ Ơi Adai, đaŏ ñu, đaŏ hơnai lu mơnuih Yuan ñu plư, yang sat ñu thâo đaŏ Ơi Adai mơ̆n. Ƀu ñu ƀu tŏ đaŏ Ơi Adai, samơ̆ ñu yua pơhiăp Ơi Adai mơ̆n. Ñu pơhiăp hăng mơnuih ring gah. Ñu yua pơhiăp Ơi Adai mơ̆n. Hiư̆m plư dăng tơpul đaŏ tơpul. Anŭn kơ mơi kiăng ră ruai pơtă ayŏng adơi ƀuôn sang ta brơi ta thâo kơ tơlơi anai hiư̆m pă lĕ. Anŭn mông anai mơi kiăng mơdah brơi kơ ană ƀuôn sang ta lăng tơlơi video hăng tơlơi đaŏ ƀing mơnuih kiă kriê lŏn ala. Tơlơi đaŏ kơ lŏn ala. Đaŏ lŏn ala kơ ƀing Yuan yơh. Hlơi mŭt tơpul Yuan. Anŭn ih sem lăng tơlơi video. Khă ƀah ñu lĕ kơ đaŏ Ơi Adai mơ̆n. Samơ̆ phŭn tơ ƀơi kŏ tơ anŭn yơh. Kŏ tơ ƀơi phŭn tơ anŭn yơh. Phŭn tơ ƀơi hla tơ anŭn yơh. Ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai sĭt ôh. Tơdah mơi laĭ kơ mơi ruă ruai ƀu djơ̆ ôh, ƀu djơ̆ ôh, ƀing hil ƀuah kơ mơi. Lĕ mơi kơ lĕ ngă mă. Video hlâo kơ mơi mơdah lĕ mơ̆, video hlâo anai yơh. Dah čih čang ta ƀuh. Laih dơ̆ng rup Hồ Chí Minh tơ tơm. Laih dơ̆ng adoh hơhao adoh anăn Khua Yêsu. Laih anai dơ̆ng tơm kiăng pơkăl mơ̆, pơblang pơhiăp Ơi Adai mơ̆, yua hăng tơlơi kơ bruă bơni kơ Hồ Chí Minh. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi đaŏ Ơi Adai hă đaŏ Hồ Chí Minh. Yuan lĕ ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh, Yuan kơnơ̆ng ñu plư đôč, ñu yua. Đội lốt tôn giáo đôč ñu lĕ. Đội lốt Tin Lành, đội lốt tôn giáo. Ñu ƀu thâo kơt ôh. Ñu mă tơlơi anai kah kiăng ană ƀuôn sang thâo krăn kơ ñu đaŏ, ƀu djơ̆ đaŏ. Anŭn ană ƀuôn sang ta hmư̆ tăm hiư̆m pă. Ô, djơ̆ lah, tơlơi đaŏ, ta đaŏ Ơi Adai kơ, Yuan kơ đaŏ Ơi Adai mơ̆n, Yuan Ơi Adai hrih pơjing mơ̆n. Jrai ta ană Ơi Adai hrih pơjing, abih bang mơnuih Ơi Adai hrih pơjing sel đôč. Samơ̆ Ơi Adai ñu hrih pơjing lĕ abih bang ƀu djơ̆ ôh đaŏ kơ ñu, hlơi ngă tui. Anŭn Ơi Adai ñu lĕ lu kơ ruah ƀiă kơ mă. Lu kơ iâu ƀiă kơ mă. Ƀu yơh. Lu kơ iâu ƀiă kơ ruah ñu lĕ. Ră anai kơ kăi tơlơi đaŏ djăp čar tơlơi đaŏ sel đôč. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi video hăng tơlơi yet lĕ anai. Tôi thấy rằng, ô, rất là tuyệt vời nhé. Bác có một chiến lược hay là tư tưởng của Bác Hồ, Hồ Chủ tịch, anh chị ạ. Tôi đọc về cái tư tưởng của Bác Hồ Chủ tịch, tôi thấy rằng, ô, rất là tuyệt vời nhé. Bác có một cái Yua pơkăl. một cái chiến lược cho tất cả những kẻ thù, quân thù mà người Việt Nam của chúng ta phải đối diện. Đó là Bác nói như thế này này. Khi chúng ta muốn đánh thắng những kẻ địch hung bạo, mạnh hơn chúng ta gấp bội về kinh tế, quân sự, khoa học và công nghệ, chúng ta phải tiến hành chiến tranh toàn diện, trong đó mỗi người dân Việt Nam, bất kỳ già trẻ, gái trai, bất kỳ giàu nghèo lớn nhỏ, đều Yua anŭn ih ƀuh laih, kơ tơlơi anai hiư̆m pă ta ih hmâo tơlơi mĭn mơ̆ hă, ta lăng kơ tơlơi yit lĕ. Ƀơi tlôn kiăng pơkăl. Samơ̆ pơblang pơhiăp Ơi Adai anai, tơlơi čun kơ bruă Hồ Chí Minh dih. Hlơi lĕ dŏ hăng Yuan, lĕ đaŏ kơ Ơi Adai. Hlơi lĕ dŏ mŭt sang jơnum Yuan lĕ đaŏ kơ Ơi Adai. Hla ñu tŭ ñu či hiam, samơ̆ phŭn ñu lĕ brŭ lĕ brŭ yơh. Anŭn ană ƀôn sang ta hơnai hla đôč mơ̆n pă. Phŭn lĕ phŭn kơ Yuan. Anŭn anai Yuan čem nao, Yuan wai nao, Yuan kiă kriê anŭn tăm hla ƀă đăk hiam yơh. Ngĭn phưt hưt, ngĭn pưh. Samơ̆ phŭn hiư̆m pă. Phŭn Yuan djă. Yuan djă phŭn hiư̆m pă. Tui hloi Yuan kiăng dưm, Yuan dưm phŭn tŭ, dưm hlŭ tŭ, dưm ƀu thâo kơnăn ôh, kơ dưm yơh. Tơră anai kơ kaĭ, tơlơi đaŏ Yuan djă git gai. Yuan brơi kơkuh kơ rup Hồ Chí Minh kơkuh. Yuan brơi kơkuh kơ kyâo rup trah, kơkuh rup trah. Ƀuh tơlŏ pơtâo, Yuan brơi kơkuh rup tơlŏ pơtâo, kơkuh tui. Ih ƀuh. Anŭn tơlơi ih ƀuh yơh, tơlơi ră tlê, tơlơi đaŏ ƀing Yuan kơ Việt Nam dih. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anai. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi yit lĕ. Trai lớn nhỏ đều phải ra chiến. Đấy là chiến lược của Hồ Chủ tịch. Có một câu nói rằng là giặc đến nhà thì đàn bà cũng đánh, đúng không ạ? Và cái tư tưởng nữa cũng rất là hay. Đó là Bác Hồ nói như thế này: thực hiện đánh địch bằng mọi thứ vũ khí, phương tiện, có gậy thì dùng gậy, mà dùng cái đó. Tôi thấy cái tinh thần mạnh mẽ, không sợ hãi, không lo lắng mà Bác sử dụng rất là mạnh, đó là thực hiện đánh địch bằng như thế này: nghiên cứu về địch. Có một câu rất nổi tiếng đó là biết địch, biết ta thì trăm trận trăm thắng. Và nhưng mà tôi thấy rằng trước giờ mình chỉ tìm mình, nhiều khi mình cũng chỉ biết mình thôi. Chiến lược hay là tư tưởng của Bác Hồ, Hồ Chủ tịch. Anh chị em, tôi đọc về cái tư tưởng của Bác Hồ Chủ tịch, tôi thấy rằng, ô, rất là tuyệt vời. Trẻ, gái, trai, lớn, nhỏ đều phải ra chiến trường, giống như sẵn sàng để chiến đấu với quân thù. Yua mơsĕ anŭn yơh tơlơi tŭm klum ta hmư̆ kơ tơlơi yit lĕ, ruă ruê kơ tơlơi đaŏ. Anŭn yơh ană ƀôn sang ta ñu ƀuh laih. Samơ̆ yua kơ tơlơi huĭ yơh mŭt hĭ kơ tơpul Yuan. Samơ̆ mŭt tơpul Yuan anai mơguah, anai jơnum, mŭt kơ Yuan, mŭt tơpul Yuan jơnum hiư̆m pă lĕ. Anai hmâo yơh pơkhiam mơ̆. Tơlơi đaŏ kơ̆t ñu jing ñu pia, rơngiă hrơi mông anai jơnum. Anŭn hơnai Yuan anai ñu hil pơmă yơh ană ƀôn sang mĕt wa khua mơtuan ta lĕ. Tơlơi ta jơnum ƀu mŭt hăng tơpul ñu, ñu hiư̆m plư. Dah hmâo teh ôh, ñu pơkiăng mă mơ̆ng plơi, anŭn ñu pơkiăng anŭn truh sang jơnum, anai jơnum kiăng ñu pơkiăng kơ lĕ truh sang tơ mơ̆. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi đaŏ pơrơngiao lĕ ñu lĕ đaŏ chống tơ ñu. Đaŏ ƀu hmư̆ gưt lĕ ñu ôh, chống đảng, chống nhà nước, ih ƀuh yơh. Chống chính quyền, phá rối an ninh ñu lĕ kơ ta. Samơ̆ anŭn mŭt đaŏ kơ tơpul ñu hiư̆m pă. Ñu wai lăng pih păng mơ̆ng đaŏ Ơi Adai, đaŏ lŏn ala, đaŏ kơ Hồ Chí Minh, đaŏ kơ bruă mă, đaŏ lŭm ta. Kơ bruă lŏn ala kơ. Anŭn tơlơi anai mơi brơi ih sem lăng ayŏng adơi mĕt wa, ană tơlơi ƀôn sang anih tơjĕ, brơi ta thâo pơhiăp bĕ. Ră anai hiư̆m pă tơjing. Lu mơnuih lĕ kơ tơlơi đaŏ, kâo đaŏ. Mơi đaŏ dăng mơi đaŏ mục sư Jrai ta mơ̆, tha čang yang Jrai ta mơ̆, tâo pơyơr Jrai ta mơ̆, mục sư Jrai ta mơ̆. Kơ Jrai mơ̆ mĕt wa, ih lăng phŭn ih thâo yơh. Phŭn kơ Yuan djă. Lĕ anŭn hla kơ Jrai ta, than ta Jrai ta yơh. Samơ̆ phŭn brơi ta mơ̆ ƀơi anŭn than hla ngă anŭn yơh. Anŭn yơh. Yua mơ̆n thâo ngă rơgao pơkŏn, mơ̆ ta. Tơ ngă rơgao pơkŏn. Ih lu đuaĭ mơ̆n anŭn yơh. Djai. Anŭn yơh. Mơsĕ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ih ƀuh laih kơ tơlơi mơi mơdah, tơlơi yit lĕ anŭn lĕ tơlơi đaŏ. Yuan plư. Ƀu djơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai ôh, đaŏ kơ Yuan. Bơni ƀôn sang khăp ih sem lăng.